АллахӀан бу хастам. Ойла е, лераме ваша, ойла е, лераме бусулба йиша. АллахӀан Ӏеса хуьлу вай, хӀетте а шен ниӀматашх ца доху цо вай. Рицкъ ло цо вайна, сакхташ хьулдо цо вай, къинхетаме ву и вайца. Вай цунна муьтӀахь хилча, хьал муха хир дара? Вай шена Ӏеса хуьлушехь, вайца и комаьрша хилча, баккъалла иштта ву-кх и АллахӀ. Цундела варелахь, хьайна Дала деллачун хам белахь. Верза цуьнга, хьастало цунна хьалха. Цо лур ду хьуна, цо аьтто бийр бу хьан, цо дарба дийр ду хьуна, цо хьулдийр ду хьан сакхташ, хьан ледарлонаш. Цуьнан комаьршаллех ду-кх, неӀ дӀа а къевлина, хьо цунна Ӏеса хуьлучу хенахь, хьуна чу хӀаваъ доуьйту цо. Баккъалла комаьрша АллахӀ ву и. Цуьнга верза хьо. Цо цецдоккхур ду хьан хьекъал шен даларшца, хӀунда аьлча хьо цунна Ӏеса хуьлушехь, цо хьуна дика луш хилча, хьо цунна муьтӀахь хилча, хьал муха хир ду аьлла хета хьуна. Цо къинхетам бийр бу хьох, гечдийр ду хьуна, цо лур ду хьуна хьо реза хиллалц. АллахӀ Ӏалашдойла шу.